Sotto Emo su due ore Pianta Pianta Come si riesce? Non puoi uscire Ma è troppo grande sta porta Aspettazioni The lights Beppe e la porta Chac 1 Fai chac con la mano E' bello E' bello E' bello E' bello Sotto E' bello Oh ciao E' bello Ecco Tu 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 Chi di la porta e chi di la luce Fai il DDoor, che bello che cojone No, anche la pizza, bellissima No, scusami, ma poi In biafra Fai una faccia intelligente Una faccia triste Felice, finchè stai pinciando Stai pinciando Sì, buono E' un po' il pus E' un po' il pus E' un po' il cazzo a fare i video